Bonjour. Julia présente aujourd'hui une courte histoire de psychologie sociale intitulée « C'est incroyable, my boyfriend and she walked out of the room with strange sounds ». Explorons-la avec Julia. N'oubliez pas d'aimer et de vous abonner à Julia. Julia pensait pouvoir gérer la situation. Elle avait dit à Mathieu d'y aller, qu'elle était fine, qu'elle n'avait pas besoin de lui cette nuit-là. Mais lorsqu'elle entendit les sons provenant de la chambre de tante Jeanne, des bruits bas, réguliers et sans équivoque, elle sentit son cœur se serrer. Elle tenta de rester dans son lit, de se convaincre que ce n'était rien, mais l'angoisse la rongeait. Finalement, elle se leva, traversa le couloir d'un pas hésitant et ouvrit la porte. Là, sous ses yeux, se trouvait Mathieu, son Mathieu, avec tante Jeanne. Ils étaient ensemble, leur corps en mouvement, leur respiration saccadée emplissant la pièce. Julia resta figée, incapable de détourner le regard. Mais ce qui la bouleversa davantage, ce ne fut pas seulement la trahison. Non, c'était leur réaction. Ni l'un ni l'autre ne s'arrêta. Ils la regardèrent, leurs regards croisant le sien, mais leurs corps continuèrent, comme si sa présence n'avait aucune importance. Le silence entre eux était assourdissant, seulement brisé par les sons intimes qui persistaient. Julia sentit une vague de chaleur monter en elle, un mélange de colère, de douleur et d'incompréhension. Comment avait-il pu? Tante Jeanne, qu'elle avait invitée à rester chez eux après son divorce, qu'elle avait soutenue dans ses moments les plus sombres, et Mathieu, l'homme qu'elle aimait, qu'elle croyait connaître. Ils étaient là, ensemble, sans honte, sans remords. Elle voulut parler, crier, mais aucun mot ne sortit. Ses mains tremblaient, alors qu'elle s'accrochait au cadre de la porte, cherchant un appui, une explication. Mais il n'y avait rien. Juste eux, leur corps enchevêtré, leur regard qui semblait presque la défier. Elle recula lentement, le souffle court, et referma la porte derrière elle. Le couloir lui parut interminable alors qu'elle retournait dans sa chambre, chaque pas résonnant comme un coup de marteau dans sa tête. Allongée sur son lit, Julia fixait le plafond, les sons de l'autre pièce toujours audibles, comme une torture. Elle avait cru pouvoir gérer, mais elle se rendait compte qu'elle s'était menti. La douleur était insupportable, et une question tournait en boucle dans son esprit. Pourquoi? Le lendemain matin, Julia se réveilla avec un poids écrasant sur la poitrine. Les images de la nuit précédente tournaient en boucle dans sa tête, accompagnées des sons qu'elle n'arrivait pas à oublier. Elle resta allongée plus longtemps que d'habitude, son téléphone à la main, défilant sans but sur l'écran, espérant que l'illusion de normalité effacerait ce qu'elle ressentait. Mais rien n'y faisait. Chaque souvenir revenait plus fort, plus vif, et la honte, mêlée à la colère, l'empêchait de respirer. Finalement, elle se força à sortir du lit. En entrant dans la cuisine, elle trouva tante Jeanne déjà installée à la table, une tasse de café à la main, son téléphone dans l'autre. Elle semblait parfaitement calme, comme si rien ne s'était passé. Julia sentit son estomac se nouer. Elle ouvrit le frigo, cherchant quelque chose à faire pour éviter de croiser son regard. « Bonjour, dit-elle d'une voix qu'elle espérait neutre. « Bonjour, répondit tante Jeanne, un léger sourire aux lèvres. Julia attrapa une bouteille de jus d'orange, mais ses mains tremblaient légèrement. Elle tenta de se concentrer sur le simple geste de verser le liquide dans un verre, mais la tension dans la pièce était palpable. Puis, tante Jeanne brisa le silence. « Vous vous êtes bien amusée hier soir, non ?» Julia se figea, la bouteille toujours en main. Elle sentit son cœur s'accélérer. « Oui, on a été un peu bruyant, je suppose, » répondit-elle, évitant toujours de la regarder. Tante Jeanne esquissa un sourire plus large. « Un peu ? Chérie, je pense que même les voisins ont entendu. » Julia sentit ses joues s'enflammer. Elle referma le frigo, espérant que la conversation s'arrêterait là. Mais Jeanne continua, sa voix douce, presque moqueuse. « Il doit être sacrément doué, ton Mathieu. Tu avais l'air de passer un moment inoubliable. » Julia ne répondit pas, son esprit cherchant désespérément une échappatoire. Mais Jeanne n'en avait pas fini. « Tu sais, tu as de la chance. Ça fait longtemps que je n'ai pas eu une nuit comme ça. » Elle prit une gorgée de café, puis ajouta, presque en chuchotant. « Si jamais il s'ennuie, tu peux me l'envoyer pour une nuit. » Julia rit nerveusement, mais Jeanne, elle, ne riait pas. Ses yeux restaient fixés sur Julia, et soudain, ce qui semblait être une plaisanterie prit un poids insupportable. Ce soir-là, Julia et Mathieu étaient allongés côte à côte dans leur lit. La pièce était plongée dans une pénombre apaisante, mais l'atmosphère entre eux était lourde, presque suffocante. Ils ne se touchaient pas, leurs corps séparés par un espace qui semblait infranchissable. Julia fixait le plafond,
les mots de tante Jeanne résonnant encore dans sa tête. Elle savait qu'elle devait en parler, mais la peur de sa réponse la paralysait. Finalement, elle brisa le silence. Ce matin, Jeanne a dit quelque chose. Mathieu tourna légèrement la tête vers elle, intrigué. Quoi ? Julia hésita, cherchant ses mots. Elle a parlé de la nuit dernière. Elle a dit qu'on avait l'air de bien s'amuser. Un sourire amusé se dessina sur le visage de Mathieu. Eh bien, elle n'a pas tort. Julia ignora sa remarque, son cœur battant plus fort. Puis elle a ajouté autre chose. Elle a dit que si jamais tu t'ennuyais, je pourrais te l'envoyer pour une nuit. Le sourire de Mathieu s'effaça, remplacé par une expression de surprise. Attends, quoi ? Elle a vraiment dit ça ? Julia hocha la tête, son regard toujours fixé sur le plafond. Oui, et elle ne plaisantait pas. Un silence tendu s'installa. Mathieu semblait réfléchir, ses sourcils légèrement froncés. Puis, il lâcha un petit rire nerveux. Eh bien, elle n'a pas tort non plus. Julia tourna brusquement la tête vers lui, ses yeux s'écarquillant. « Tu trouves ça drôle ?» Il haussa les épaules, évitant son regard. Jeanne est une belle femme. Elle est plus âgée, mais elle a du charme. Ces mots frappèrent Julia comme une gifle. Elle sentit une boule se former dans sa gorge, mais elle refusa de pleurer. « Tu y as déjà pensé ?» demanda-t-elle, sa voix tremblante. Mathieu se redressa légèrement, surpris par la question. « Sérieusement ? Oui, sérieusement. Si je te disais que ça ne me dérangeait pas, tu le ferais ?» Il la fixa, cherchant une trace de plaisanterie dans son regard, mais il n'en trouva aucune. « Tu es sérieuse ?» Julia détourna les yeux, incapable de répondre. Le silence s'étira, lourd et oppressant. Puis, lentement, Mathieu se leva. « Qu'est-ce que tu fais ?» demanda-t-elle, paniquée. Il se tourna vers elle, son expression indéchiffrable. « Tu as dit que ça ne te dérangeait pas. Alors, je vais voir. » Avant qu'elle ne puisse répondre, il quitta la pièce, laissant Julia seule avec ses doutes et ses regrets. Julia était seule dans la chambre, le silence pesant comme un fardeau. L'air portait encore la chaleur de Mathieu, son odeur subtile imprégnant les draps. Elle avait dit qu'elle était d'accord, qu'il pouvait y aller, mais maintenant qu'il était parti, une étrange sensation l'envahissait. Ce n'était pas seulement de la jalousie, c'était quelque chose de plus profond, de plus sombre. Elle se sentait vide, abandonnée, et pourtant elle ne pouvait s'empêcher d'écouter. Au début, il n'y avait que le silence. Puis, un léger grincement presque imperceptible suivi d'un souffle. Julia se redressa, tendant l'oreille. Les sons étaient faibles, mais ils étaient là, inévitables. Un murmure, un soupir, puis un rythme qui s'installait, lent et régulier. Elle ferma les yeux, espérant que cela s'arrête, mais les bruits ne faisaient que s'intensifier. Chaque son semblait résonner dans sa tête, éveillant en elle une tension qu'elle ne pouvait ignorer. Elle resta immobile, son cœur battant à tout rompre, tandis que les bruits devenaient plus clairs, plus intimes. La voix de tante Jeanne, douce et brisée, s'élevait par moments, entrecoupée par celle de Mathieu, grave et mesurée. Julia sentit une chaleur monter en elle, un mélange de frustration et de désir qu'elle ne comprenait pas. Ses mains tremblaient alors qu'elle les serrait contre ses cuisses, essayant de se contenir, mais son corps refusait de rester immobile. Les images se formaient dans son esprit malgré elle. Elle imaginait Mathieu, ses mains sur Jeanne, leur corps en mouvement, leur respiration s'entremêlant. Ses pensées la brûlaient, la tiraillaient, et elle ne pouvait plus les repousser. Sa main glissa instinctivement sous la couverture, cherchant à apaiser cette tension insupportable. Mais chaque mouvement semblait insuffisant, chaque tentative la laissait plus frustrée, plus perdue. Puis un cri retentit, clair et déchirant, suivi d'un silence lourd. Julia ouvrit les yeux, le souffle court, son corps tendu. Elle ne pouvait plus rester là. Elle repoussa la couverture, ses pieds touchant le sol froid. Sans réfléchir, elle se leva et sortit de la chambre. Ses pas étaient lents, hésitants, mais son corps semblait agir de lui-même. Arrivée devant la porte de tante Jeanne, elle s'arrêta, sa main tremblant sur la poignée. Elle savait qu'elle ne devrait pas entrer, mais elle ne pouvait pas s'en empêcher. Elle tourna la poignée et ouvrit la porte, prête à affronter ce qu'elle trouverait à l'intérieur. Julia ouvrit la porte, le souffle court, son cœur battant à un rythme effréné. La scène devant elle était à la fois irréelle et terriblement tangible. Tante Jeanne était à genoux sur le lit, ses cheveux tombant en cascade sur ses épaules, tandis que Mathieu se tenait derrière elle, ses mouvements lents mais assurés. La pièce était emplie de sons intimes,
de soupirs et de murmures, une symphonie de désir qui semblait vibrer dans l'air. Ils tournèrent la tête vers elle, mais aucun des deux ne s'arrêta. Leurs regards se croisèrent et Julia sentit une chaleur monter en elle, un mélange de gêne, de fascination et d'un désir qu'elle n'osait nommer. « Tu viens ?» demanda tante Jeanne, sa voix rauque, entrecoupée de respirations haletantes. Julia resta figée un instant, incapable de répondre. Mais son corps, lui, semblait déjà avoir pris une décision. Elle entra dans la pièce, refermant la porte derrière elle, et commença à retirer ses vêtements, pièce par pièce, les laissant tomber au sol. Chaque geste était lent, presque cérémonieux, comme si elle franchissait une frontière invisible. Lorsqu'elle atteignit le lit, elle posa une main sur le dos de Mathieu, sentant la chaleur de sa peau sous ses doigts. Il ne dit rien, mais son mouvement changea légèrement, devenant plus profond, plus intentionnel. Julia glissa ensuite sa main le long du dos de tante Jeanne, suivant la courbe de sa colonne vertébrale jusqu'à sa taille. Jeanne frissonna sous son toucher, un gémissement lui échappant. « Continuez », murmura Julia, sa voix basse, presque un ordre. Mathieu obéit, ses mouvements devenant plus rythmés, tandis que Julia s'agenouillait à côté de Jeanne. Elle dégagea une mèche de cheveux de son visage, ses doigts effleurant sa joue. Jeanne tourna la tête vers elle, leurs regards se croisant, et Julia l'embrassa doucement, ses lèvres effleurant les siennes avant de s'intensifier. Leurs corps se synchronisèrent, chaque geste, chaque souffle s'entremêlant dans une danse instinctive. Julia se glissa derrière Jeanne, ses bras l'enveloppant, la maintenant contre elle, tandis que Mathieu continuait. Elle murmura des mots doux à son oreille, l'encourageant, la guidant, jusqu'à ce que Jeanne se tende soudain, son corps tremblant alors qu'un cri lui échappait, brut et libérateur. Lorsque tout fut terminé, ils restèrent là, leurs corps entremêlés, le silence de la pièce chargé de chaleur et de complicité. Julia caressa doucement les cheveux de Jeanne, un sourire léger sur ses lèvres. « Si jamais tu veux recommencer, » murmura Jeanne, « je suis là. » Julia ne répondit pas, mais son regard en disait long. Le silence dans la pièce était lourd, presque palpable, alors que leurs corps restaient entremêlés, encore imprégnés de la chaleur de ce moment partagé. Julia, allongée sur le côté, observait tante Jeanne, dont le souffle était encore court, les joues rougies et les yeux mi-clos. Mathieu, lui, s'était laissé tomber sur le dos, le regard perdu dans le plafond, un sourire discret flottant sur ses lèvres. Tout semblait suspendu, comme si le temps avait cessé de s'écouler. Julia passa une main dans les cheveux de Jeanne, les écartant doucement de son visage. Elle ne savait pas quoi dire, ni même si elle devait parler. Tout ce qu'elle ressentait était un mélange confus de satisfaction, de trouble et d'une étrange complicité. Jeanne tourna lentement la tête vers elle, un sourire léger mais sincère étirant ses lèvres. « Si jamais vous avez besoin d'une troisième personne, » murmura Jeanne, sa voix douce mais teintée d'une pointe de malice, « je suis disponible. » Julia sentit son cœur se serrer légèrement. Était-ce une plaisanterie? Une simple remarque pour alléger l'atmosphère? Ou bien Jeanne était-elle sérieuse? Elle chercha une réponse dans son regard, mais tout ce qu'elle y trouva, c'était une sincérité désarmante. Mathieu se redressa légèrement, appuyé sur un coude, et observa les deux femmes. « Tu es sérieuse ?» demanda-t-il, un sourire en coin. Jeanne haussa les épaules, son sourire s'élargissant. « Pourquoi pas? Vous êtes jeune, beau et généreux. » Julia détourna les yeux, fixant un point invisible sur le mur. Elle ne savait pas quoi penser. Ce qui avait commencé comme une expérience unique semblait maintenant ouvrir une porte qu'elle n'était pas sûre de vouloir franchir. Mais une partie d'elle, une partie qu'elle n'avait jamais explorée auparavant, était curieuse, intriguée par cette nouvelle dynamique. « On verra », répondit-elle finalement, sa voix calme mais indécise. Jeanne se redressa à son tour, posant une main légère sur celle de Julia. « Ne te sens pas obligée, » dit-elle doucement, « mais sache que je suis là, si jamais. » Mathieu se leva, ramassant ses vêtements éparpillés sur le sol. « Je vais prendre une douche », annonça-t-il, brisant la tension. Julia resta assise, regardant Jeanne, qui lui adressa un dernier sourire avant de se lever à son tour. Alors qu'elle se retrouvait seule, Julia sentit une vague de pensées contradictoires l'envahir. Était-ce le début de quelque chose de nouveau, ou la fin de ce qu'elle connaissait? Une chose était sûre, rien ne serait plus jamais pareil.